Саха төрүт көрүҥнэрин спартакиадата Хүрбэккис Манчаары оонньуулара 2025 сылга Тааттаҕа ыытыллыа. Бу дьоһун тэрээһини көрсө улууска алта бөдөҥ тутуу барара былааннанар. Бэҕэһээ Саха Республикатын тутууга министрэ Павел Кылатчанов, экономика министрин бастакы солбуйааччы Мария Аргунова, физическэй культураҕа уонна спортка министрэ солбуйааччы Гаврил Мохначевскай Тааттаҕа үлэлээтилэр. Рабочай бөлөх тутуу ыытыллыахтаах сирин көрдүлэр. Ытык Күөлгэ көтүрүллүбүт лицей оннугар улахан спорт уораҕайа тутуллуо. Сынньалаҥ пааркатын сиригэр 3000 миэстэлээх стадион итиэннэ Саһыл Уйалаахха саҥа ипподром баар буолуо. Маны сэргэ Боробулга спорт комплекса уонна тустуу саалата дьэндэйиэ, онтон Чөркөөххө модульнай спорт комплекс тутуллуо. Бүгүннээх организационный комитет Сергей Васильевич Месиков халыталаах рабочий комиссия, организационный комитет үлии турар. Бары хайысха барытыгар бу тустаах тэрийэр хамыйа үлэлэрин үлии дьаллар. Ол бастатан бу хаһан баҕар тутуу хамыйата наар бастакытын үлэтин хааллыр. Кини бу билигин уже баарга тутууларын үлэтин хаалаан эрэр. Онон бу китин чөлбүбэ сылга бу этэлдибит былааннан курдук спортивный улахан объекттар бүт үлэҕэ киирэттерин бигэрэлээхпит, онно хайысхалаах бары үлэ барыан наада.